Trend Alert! Trend Alert! I no tin nada ku ta laga nos sinti nos mes mas dushi pa ta na kas, ta ora nos tin el e dekorá mané ku nos ke. Agregando e piesanan ku ta duna un toke speshal, naturalmente ta hasi tur e triki. Pero bo tin ku kuminsá ku e piesanan pa logra e efekto total. Hogar, hogar. Kier ekonomisá 80% di koriente tur luna? Home and Nature ta introdusí e produkto nobo Evening Breeze Suspended, ku tin e function manera un airco, pero ta eco-friendly i ta usa e aire fresku pa ventilá friu riba e kama. E produkto ta trahá di tal manera ku e ta fit kualkier size i tipo di kama. E sistema di Evening Breeze ta promové e posibilidat di krea e klima perfekto riba bo mesun kama, asta den e temporada di klima mas kalor. Asina ku bo sende e Evening Breeze, e sistema inteligente aki ta adaptá su mes na e temperatura di e ambiente i ta krea e mihó temperatura pa e persona. Tambe bo ta haya un remote control ku abo mes por adaptá e temperatura ku abo mes ta deseá. E sistema di Evening Breeze ta lòs aire friu i fresko unda ku mester, ku ta un spasio nèt riba e kama. Asina aki, usando e gravedat di e ventilashon avansá ku e produkto aki ta trese pa distribuí aire homogéniko den henter e sekshon riba e kama. Dor di e teknologia di aire konsentrá di Evening Breeze, bo por habri porta i bentana manteniendo e kamber fresko. E produkto aki ta mantené e medio ambiente sano i e persona mes den su uso. Evening Breeze ta ekipá ku un komprèser di último teknologia ku ta asegurá durabilidat i un operashon efisiente ofresiendo un manera mas konfortabel i sigur ekonómiko di biba. Eksklusivamente optenibel na Home and Nature situá na Avenida Milio Cruz 70, number di telefon 521 1188. Hogar, hogar.